Akken teẓram akk, ay atmaten, ma teqṣaḍ akked inselmen, ad k-yini belli Muḥemmed acraf lxalq, a sidi, tihin wihin. Surtout ma truḥeḍ ɣer surat Lqalam 4, acu teqqar? Teqqar-d: "وإنك على خلق عظيم". Ccɣel Muḥenṭeẓ-agi, d Ṛebbi i d-yennan belli Muḥenṭeẓ-agi, "إنك على خلق عظيم". Ccɣel yesɛa des principes, yetturebba, yesɛa lxuluq yelhan. C'est un témoignage de Dieu, ay atmaten. Mačči d amdan i t-id-yennan, neɣ d nekk, neɣ d ineslem. D Ṛebbi i t-id-yennan: "وإنك على خلق عظيم". Daɣen ma truḥ surat Al-Aḥzab 21, ay atmaten, acu ak-teqqar? "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة". Ccɣel nnbi-agi i d-iceggeɛ, Muḥenṭeẓ-agi i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ɣur-wen, d l'uswa ḥasana, ay atmaten. Ccɣel ur zmireɣ ad s-ssukkseɣ. Ur zmireɣ ad s-ssukkseɣ, ay atmaten. Atana لا ينطق على هوى, ay atmaten. Ulac acu ad d-yehder sɣur-s kan akkagi. Mi ara d-yehder, d lwaḥi i d-ittṣubbun sɣur Allah. Voilà. Acu kan, ass-agi, ad nqeṣṣer d aqeṣṣer, ad neḍṣet, deg-s ad nesteɛteɛ ciṭṭaḥ fell-as. Imagine-toi, abrid iɛeddan nenna-d belli Muḥenṭeẓ c'est un homosexuel, ur ixeddem ara, amek ad d-tiniḍ, txuṣṣ tnefsit-is, voilà. Acu kan tikkelt-agi, icekta-yas i Allah, icekta-yas i Jibril, belli ixuṣṣ, ur ixeddem ara tuzuft. Alors, du coup, acu yexdem Allah? Iceggeɛ-as Jibril, yewwi-yas-d yiwen uḍebsi mi qqaren lherisa, yečča-t. Deg mi t-yečča akkenni, yuɣal la capacité-ines n tuzuft tuɣal 40 rajulan, ay atmaten. Ad twalim akkagi. Bon, mačči d aferciḍ ad d-iqqaren akka, ay atmaten, nruḥ lḥadit-agi ad t-id-nɣer s leɛqel-nneɣ kan, parce que ur s-teqqarem ara d aferciḍ ad d-iqqaren. Ha-t-an, ay atmaten. هذه الدرر السنية، البوابة الحديثية، أسرع وأفضل طريقة للتأكد من صحة الحديث. Tma, à vrai dire, à vrai dire, kulci ṣṣeḥḥa daxel l'application-agi. Acu ay yeqqar, ay atmaten? Hata, ay tsurfem kan. شكا، surfet-iyi, ay atmaten. شكا رسول الله، awer iselm Ṛebbi fell-as, إلى جبريل قلة الجماع. Ccɣel icekta Muḥenṭeẓ i Jibril, yenna-yas: "A Jibril, ur zmireɣ ad xedmeɣ tuzuft. Tanefsit-iw txuṣṣ, ulamek, ur xeddmeɣ ara tuzuft." Muqel kan ugur dagi, ay atmaten. فابتسم حتى تلألأ مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adɣa, mi s-yenna akken Muḥenṭeẓ belli a Jibril, xuṣṣeɣ di tuzuft, ay yeddes Jibril, ami d-banent tuɣmas-nni tineggura, tuɣmas n leɛqel. Ata. فابتسم جبريل حتى تلألأ. Mačči akka d-yeqqaren. Ha-t-an, ay atmaten, nekkni ad neqqar kan, c'est une lecture ad nxeddem. من بريق ثنايا جبريل، ثم قال: "أين أنت عن أكل الهريسة؟" Twalim akka, ay atmaten. Yenna-yas Jibril: "Ayɣer ur teččiḍ ara lherisa?" Xaṭer yewwi-as-d lherisa, ur ẓriɣ ara lherisa-agi, ccɣel d lviagra, ay atmaten. D lviagra. Puisque Muḥemmed yettru-yas i Jibril, as-yeqqar: "Xuṣṣeɣ di tuzuft, ur ttpratikiɣ ara, ur xeddmeɣ ara, dduzan n tmeɣra-inu ulac, ɛyant, yefcel lastik-is." Dɣa yewwi-as Jibril lherisa, yewwi-as-d un plat si lǧennet, iṣubb-as-t-id, isem-is lherisa. "فإن فيها قوة 40 رجلا." Voilà, as-yeqqar Jibril: "Ma teččeḍ lherisa-agi, ma teččeḍ lviagra-agi aṛebbanit, viagra aṛebbanit i s-nsemma nekkni, ad tuɣaleḍ la capacité n tuzuft-inek ad tuɣal 40 رجل من أهل الجنة." Bon, ɛla kulli ḥal dagi, amek ad d-nini tura, lḥadit-agi ixuṣṣ ciṭuḥ, mi d ay ufiɣ, yella yiwen lḥadit akken i ḥewseɣ akk fell-as, ay atmaten, ur t-ufiɣ ara. Il est plus explicite xir n wagi, yessefham-d kullec. Anga i k-yeqqar belli فيه قوة 40 رجل من أهل الجنة. Daɣen, chaque رجل من أهل الجنة yesɛa la capacité n 100 رجل من أهل الدنيا. Alors, Muḥenṭeẓ, réellement, ma txedmeḍ 100 fois 40, ad d-tafeḍ 4000. Yesɛa la capacité n tuzuft tura actuelle. Bon, gmi yecekta akken i Jibril, yenna-yas xuṣṣeɣ, yewwi-as-d lherisa-agi neɣ lkufit, akken i s-semman akkagi, yewwi-as-d lviagra, gmi t-yečča, yuɣal yesɛa une capacité de 4000 hommes, voilà. Alors wagi yezmer ad yessusef akk taddart, mačči taddart, le monde entier. 4000 chaque jour, yezmer ad ixeddem, ẓer nekkini, d amutur. D amutur n tuzuft, voilà, ay atmaten. Acu kan, d acu iɛeǧben akk di lḥadit-agi? فابتسم جبريل. Tura ma ay atmaten. Nekkni tura nǧeɛl lmalaykat-agi ur sɛant ara kra les sentiments, ur ttaḍsant, ur ttrunt, walu. Ccɣel c'est des anges, ur ttrunt, ur sɛant les sentiments, معصومين على الخطأ. Mais acu kan dagi yeqqar Muḥenṭez, ابتسم جبريل حتى تلألأ. Tura acu d ugur-agi, ay atmaten? Ha? Ad tettwalim? Ad tettabaɛem akkagi? فتبسم حتى تلألأ. Ǧibril yeḍsa-d, ay atmaten. Ha? Mačči d askak wagi. Akked daɣen yewwi-as-d lehrisa-agi, ay atmaten, i wen-d-nniɣ, d lviagra, d lviagra i d-iṣubben sɣur Allah i Muḥenṭez i wakken ad yuɣal d tamacint usehruṭez, tamacint n tuzuft, voilà. Normalement, akken neẓra akk lanbiya, normalement, consacren akk ddunit-nsen i wakken ad yeɛbed Rebbi, ad yedɛu s lxir, ad icafeɛ lumma-ines. Wagi, le seul souci-ines, ay atmaten, d tuzuft. Ata شكا رسول الله إلى جبريل من قلة الجماع. Ccɣel, d wagi kan le seul souci n Muḥemmed, ay atmaten. Ma yella dɣa d wagi d nnbi sɣur Rebbi, ay atmaten. Nekk ffɣeɣ d amnafeq. Ad twalim askak am wagi. Tura ad nruḥ lḥadit wayeḍ daɣen, ay atmaten. Ad nruḥ lḥadit Muslim daɣen toujours. Ad teẓrem anga Muḥemmed il a pratiqué tuzuft akked tmeṭṭut taderwict, ay atmaten. Mačči kan d-iqqaren di Ṣaḥiḥ Muslim, ay atmaten, ha-t-an lḥadit. Ad tettwalim akkagi. الراوي أنس بن مالك، المحدث مسلم، المصدر صحيح مسلم، الصفحة أو الرقم 2326. خلاصة الحاكم، حكم المحدث صحيح، ay atmaten. Ṣaḥiḥ Muslim. Ad twalim akkagi. Ad nɣer lḥadit-agi, bac ur teqqarem ara d aferciḍ ad d-yeqqaren belli Muḥemmed ixdem tuzuft akked tderwict, c'est incroyable, ay atmaten. Deg wasmi yečča lehrisa-agi, ur yelli ara deg yiman-is, ay atmaten. Ur yezmir ad yeṭṭef tanefsit-ines. Muqlet, ay atmaten, ata. Inna, ad kan ad nesmuɣer akka bac ad twalim ciṭuḥ. Twalim akkagi. إن امرأة كانت في عقلها شيء. Akka. فقالت: يا رسول الله، إن لي إليك حاجة. Qqaret tmeṭṭut tesɛa, d taderwict, tesɛa lḥaǧa deg uqerru, ça va pas, d taderwict, tedderwec. Dɣa tenna-yas i Muḥenṭez, a Muḥenṭez, bɣiɣ ad xedmeɣ akked tuzuft. Ay atmaten, mačči kan d-iqqaren akkagi, ad nruḥ ar ccerḥ lḥadit, ad tafeḍ belli d ṣṣeḥ. يا رسول الله، إن لي إليك حاجة. Teqqar bɣiɣ lḥaǧa, bɣiɣ ad xedmeɣ akked tuzuft. Lḥaǧa-agi, ay atmaten, ma tt-id-inin Waɛraben di lweqt-nsen, lḥaǧa-agi tuzuft. فقال: يا أم فلان. انظري أي السكك شئت حتى أقضي لك حاجتك, ay atmaten. As-yeqqar, a yelli-s leflani, muqel-d abɛaḍ ixidwac, neɣ muqel-d abɛaḍ akkagi iɣeẓran, neɣ muqel-d abɛaḍ akkagi iberdan akkagi, i wakken ad xedmeɣ akkid-m tuzuft. Yerna deg ubrid, en plein public, ay atmaten, d abrid, ata. حتى أقضي لك حاجتك. فخلا معها في بعض الطرق. Ad twali wagi. فخلا معها في بعض الطرق. Adɣa, yufa-d akkagi icuṭ uxidwac neɣ d abrid akka neɣ tazribt akken teqqarem tazribt. D abrid, abrid uḍar. Adɣa dinna kan i yexdem akkid-s tuzuft, ay atmaten. حتى فرغت من حاجتها. Alammi i texdem lbezwa-ines tderwict-agi akked Muḥemmed. حتى فرغت من حاجتها, ay atmaten. Bon, peut-être ad s-tinim aferciḍ ur yessin ara taɛrabt, neɣ nekkni puisque d iqbayliyen, ad teqqarem ur nessin ara taɛrabt, ad nruḥ ar ccerḥ lḥadit, atan ay atmaten. Atan ccerḥ lḥadit. Acu ad d-yeqqar? Ad k-yeqqar. Bon, يحكى أنس رضي الله عنه أن امرأة كانت في عقلها, muqel kan ay atmaten, في عقلها شيء. شيء-agi nenna-d lina belli d taderwict, puisque nekkni mačči d iɛraben, ur nessin ara taɛrabt, ad nruḥ ar ccerḥ. أي من الخفة أو الجنون. Ccɣel tameṭṭut-agi, ay atmaten, yeffeɣ-itt leɛqel, tesɛa tidderwect, ata خفة أو الجنون. Fhem, ata الجنون. قالت للنبي صلعم: إن لي إليك حاجة. D acu d lmeɛna-s? أي خفية عن الناس. فأجابها صلى الله عليه وسلم: يا أم فلان، انظري أي تفكري أو أبصري أي السكك. Yenna-yas, muqel kan, bɣiɣ ad ax-idewwec, ad nruḥ ad t-id-nessker kul kan akka rapidement. Atan deg ubrid. Ssikak-agi d iberdan, d iberdan ay atmaten, tura tizribin, voilà. أي الطرق، هذا أي الطرق. شئت أي أردت إحضاري فيه حتى أقضي لك حاجتك. Voilà. Asiqa. Muqel, tazribt i m-yehwan, y a pas de souci. Ccɣel Muḥend Ṭẓagi deg wasmi i yeɛreḍ lehrisa-agi, ay atmaten, deg wasmi i s-id-iṣubb Jibril, ay yuɣal d amutur, yuɣal d amutur n tuzzuft. Yuɣal d aya i d ccɣel-is. Ur yetḥekkim ara di terwiḥt-is, win d-yusan yewwi-t. Ccɣel uqelwac ay atmaten. Hata. Truḥ tedderwec ay atmaten, yexdem akka s tuzzuft Muḥend Ṭẓ, ha? Ma yella lɛebd i yellan normal di leɛqel-is, ad ixdem ccɣel-agi. أي، bon، أي كي أحصل لك مقصودك ومرادك. فخلع، أي مضى معها في بعض الطرق. Voilà. Yenna-yas i wakken ad xedmeɣ akkid-m tuzzuft, dɣa yewwi-tt yexdem akkid-s tuzzuft di tezribt neɣ d abrid n uḍar, voilà. أي وقف معها وسمع كلامها وورد جوابها حتى فرغت من حاجتها. Alammi i texdem tuzzuft akkid-s, tagi i iruḥen akka deg-s ay atmaten, ma d, yeɛni, wagi, ma d, muqel kan d acu i s-d-rnan, muqel d acu i s-d-rnan ay atmaten, في الحديث حسن خلق رسول الله، ur isellem Ṛebbi fell-as, وتواضعه ورفقه. Akkagi ay atmaten, yexdem tuzzuft, ha? Yexdem tuzzuft akked tderwict. Normalement, ad t-awin ar lḥebs. Ad t-décapitin. Ad k-qqaren حسن خلق رسول الله وتواضعه ورفقه. Ccɣel, talmuḥ-nni n wul-is, win d-iruḥen yeskerker-it. Azekka kra حسن الخلق، atah. حسن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ad tettwalim akkagi, azekka akkagi, neɣ ḥaca akka t-yettwalin. Incroyable, ay atmaten. Incroyable. D ayen yecban lekdeb, d ayen yecban lekdeb. Ad txedmeḍ tuzzuft akked tderwict, ur ẓriɣ même pas acu txeddem di ddunit-agi tderwict, truḥ deg-sent. Ah? Ad txedmeḍ akkid-s tuzzuft, yerna en plein public ay atmaten, deg ubrid, deg ubrid ay atmaten, d iberdan. Acu ur s-tewqeɛ ara, tufiḍ, ur tt-id-tufiḍ ara, y a pas de souci. Di l'Europe, di l'Europe, neɣ di Fransa, neɣ di Marikan, actuellement, ur tezmireḍ ad txedmeḍ tuzzuft deg ubrid. Ur tezmireḍ ara. Quoi qu'il, la police peut-être ad k-tejmeɛ, ad k-tawi. Mais Muḥemmed, di lweqt-is, normal, atah, yexdem tuzzuft deg ubrid ay atmaten. Wallah, ur s-tewqiɛ ara akk lmeɛna. Akk, yerna akk tderwict. En plus, akk anga akk i tenger, anga akk i tnuxer, ad k-yeqqar حسن خلق رسول الله وتواضعه. Il est modeste. Yettsetḥi. Win d-iruḥen ad t-yeskerker ay atmaten. Ur yezmir ad irefuzi albaɛḍ. Truḥeḍ deg-s, tmeẓẓiyeḍ, meqqreḍ, y a pas de souci. Muḥemmed atan deg wasmi i yečča lehrisa-agi, ur yufi ass amellal ay atmaten. Ur yufi ass amellal ay atmaten. D ayen yecban lekdeb. Ad twalim akkagi. Neprouvi-d, dagi, neprouvi-d belli Muḥend Ṭẓ yexdem tuzzuft. Yexdem un rapport sexuel, win ur yessin ara tuzzuft-agi, un rapport sexuel akked tderwict ay atmaten. Ata, mačči kan d-iqqaren, d ccerḥ, yerna d Ṣaḥiḥ Muslim, d Ṣaḥiḥ Muslim ay atmaten. Ata, خفة أو الجنون. Tderwec tmeṭṭut-agi ay atmaten, yerna yexdem akkid-s deg ubrid. As-iqqar muqel kan anda m-d-qḍuɣ lḥaǧa-inem. Ay atmaten. D ayen yecban, d ayen, d asekkak, d asekkak ay atmaten. Seg wasmi yečča lehrisa-agi yufa iman-is Muḥend Ṭẓ. Bon, maɛlic, ad nettixer seg usuji-agi, ad nuɣal ar wayeḍ ay atmaten. Ad nruḥ ɣer l'application-agi. Ad nruḥ ɣer lḥadit. Musnad Aḥmed 11941 ay atmaten. Ata. Musnad Aḥmed, d acu d-yeqqar ay atmaten? D ayen yecban lekdeb daɣen. Ay atmaten, abrid-nni iɛeddan, walaɣ di live-nni n ubrid-nni iɛeddan, xemmemt kra les commentaires, نوع الحديث مرفوع. Ay atmaten, la merfuɛ, la yeddik, la yeǧibek. Merfuɛ-agi di Ṣaḥiḥ Lbuxari ad tafeḍ merfuɛ. Ur fhimeɣ ara tura nnuɛ n lḥadit-agi merfuɛ, ketben-t-id di l'application ur neẓri ara. Mais ma tmuqleḍ, atah. حكم الحديث إسناده صحيح على شرط صحيح الشيخين. Tfehmeḍ-iyi-d? حكم الحديث إسناده صحيح على شرط الشيخين. Alors, merfuɛ-agi, même di Ṣaḥiḥ Lbuxari, di Ṣaḥiḥ Muslim, ad tafeḍ, ketben-t-id. Akkagi, ketben-t-id, ur ẓriɣ ara acimi. Akka. Bon, acu d-iqqar ay atmaten lḥadit-agi? Ad k-iqqar, رقم الحديث 11941، مسند أحمد، muqel kan ay atmaten, الجزء رقم 19، صفحة 9. Tettwalim akkagi bien, yaxi? حدثنا هشيم، أخبرنا حميد، عن أنس بن مالك، قال: إن كانت الأمة من أهل المدينة لتأخذ بيد الرسول صلى الله عليه وسلم فتنطلق به في حاجتها. Ak-iqqar lḥadit-agi, ay atmaten. Tella yiwet, c'est une esclave di Lmadina. Ak-iqqar truḥ direct ar Muḥend, teṭṭef-it deg ufus, teskerker-it, tewwi-t. فانطلقت، وقال: فتنطلق به في حاجتها. Akken d-nenna ay atmaten, lina حاجتها-agi, tuzuft, le sexe, voilà, حاجتها. Tewwi-t deg ufus ay atmaten, teskerker-it. I wakken ad texdem akked s tuzuft. Ay meqqar deg wasmi yečča lehrisa-agi, ur yufi ass amellal. Yuɣal ccɣel i uxerfi. Win d-iruḥen yewwi-t. Ur yettalas ara akked iḍer waḥed-is ay atmaten. Ay tessurfem kan ɣef teḍsa-agi ay atmaten, parce que yeṭṭef-iyi le fou rire mi nettwali akk laḥadit-agi. Ay tessurfem. Ata. قالت: إن كانت الأمة من أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله. Teṭṭef رسول الله deg ufus, فتنطلق به في حاجتها. Dɣa terwel yis, tewwi-t. I wakken, ccɣel tḥibust, ma k-id-taweḍ ḥaca kum iweccan, ḥaca wagi ad isellen, ad d-taweḍ taḥibust-nni rapidement, ad tesserseḍ, ad txedmeḍ ibuzwa-inek, ad tefra tfuk. Cakka, rwaya bla aytmaten. Ikan yeqqim kan s tangi, am ubrid-nni iɛeddan xir-as. Deg wasmi yečča lehris-agi, yufar-as amellal ay atmaten. Ad twalim akka. Ayna إسناده صحيح على شرط الشيخين ay atmaten. Hatan Muḥemmed ay atmaten, wagi mi qqaren, إنه على خلق عظيم، neɣ أسوة حسنة i yinselmen, neɣ i lɛalamin. Ccɣel-is ala tuzuft ay atmaten. Ala asekkak. Ala asekkak ay atmaten. Mačči kan d-iqqaren ay atmaten, d laḥadit-nsen ay atmaten. Atah, atah, Musnad Aḥmed. Azma ad tuɣalem lḥadit-agi, ad s-txedmem pause, ad tuɣalem, neɣ ad téléchargem l'application-agi, جامع الكتب التسعة, telha, ad tt-téléchargem, ad tt-twalim ay atmaten, mačči nekk ad d-iqqaren. Ata, deg wasmi yečča lehris-agi, ur yufi ass amellal, ur yeǧǧi lɣaci tranquille, ur yeǧǧi tiderwicin, ur yeǧǧi les esclaves, ur yeǧǧi, l'essentiel, ndeh, l'essentiel, siwel-as a Muḥend Ṭezwi, lḥaǧa-nni, y a pas de souci, y a pas de problème. Puisque lqewwa-ines yeqqar 4000 hommes. Yuɣal la force-ines n 4000 hommes ay atmaten. Alors, win yeddan ad ixdem akked s tuzuft. Ur yesɛi ara akk aɣbel, ay atmaten. Ad nfasi tagi, ay atmaten. Ad nruḥ daɣen ad wen-d-npruvi belli ay atmaten, ɛla kulli ḥal xemmeɣ-d fell-as la vidéo abrid-nni iɛeddan, belli Muḥenṭez yexdem tuzuft akked xalti-s. Bon, aṭas ad d-inin belli d lekdeb, ay atmaten. D ṣṣeḥ, nekk ad wen-d-iniɣ belli d ṣṣeḥ, Muḥenṭez yexdem tuzuft akked xalti-s, ay atmaten. Ana akken d-newweḍ akken i tura dqiqa kan, surfet-iyi. Musnad Aḥmed, 11941. Ha, mačči ar wagi, mačči d wagi, mačči d wagi, surfet-iyi kan ay atmaten. Mačči d wagi. Surfet-iyi kan ay atmaten. Ṣaḥiḥ Lbuxari, Wahabat Nasa'i, Lbuxari. La, daɣen ad nruḥ ar Lbuxari-agi daɣen toujours ay atmaten. Surfet-iyi, mazal ur d-nelḥiq ara xalti-s-agi. Xalti-s-agi ad s-nceṭṭuḥ. Mi yekfa wagi ad nruḥ ar xalti-s ay atmaten. Ad nruḥ ar Ṣaḥiḥ Lbuxari, ha-t-a. Ha-t-a kun-d-nalina ay atmaten. Ṣaḥiḥ Lbuxari, ha-t-a. Lmeɛna نوع الحديث مرفوع. Toujours ad tafem di l'application-agi, ẓer acu lmeɛna-s merfuɛ-agi, ma ak-qqareɣ Ṣaḥiḥ Lbuxari. Alors, ma d-tiniḍ Ṣaḥiḥ Lbuxari, ur ttḥewwis akk ad tfehmeḍ. Ma mukser akk tafeḍ acemma, ha-t-a. Acu d-yeqqar ay atmaten? Ṣaḥiḥ Lbuxari, lǧuzء 7, ṣṣefḥa 13. رقم الحديث 5120. حدثنا علي بن عبد الله، حدثنا مرحوم، قال: سمعت ثابتا البناني قال: كنت عند أنس وعنده ابنة له. قال أنس: جاءت امرأة إلى رسول الله، awal iselm Ṛebbi fell-as, تعرض عليه نفسها، فقال: يا رسول الله، ألك بي حاجة؟ فقالت بنت أنس: ما أقل حيائها وسوءتها. Tella yiwet d tameṭṭut, c'est une esclave neɣ d acu, kan, bon, c'est pas une esclave. Truḥ-d yiwet tmeṭṭut, جاءت امرأة إلى رسول الله. Truḥ-d ɣer Muḥenṭeẓ, tenna-yas: "Ad k-hduɣ lkuri-w, neɣ ad k-hduɣ iman-iw i keččini a Muḥenṭeẓ, xdem-as ayen i k-yehwan." Puisque ẓrant Muḥenṭeẓ ur yettalas ara di terwiḥt-is ay atmaten. Ziɣ, finalement, ziɣ llan lɛibad zik, sɛan nnif, sɛan lḥerma, ttetḥin, ha-t-a. فقالت بنت أنس، tenna-yas yelli-s n Anas-agi: "ما أقل حيائها." Tenna-yas: "Ur tettsetḥi ara tmeṭṭut-agi i iwehben iman-is i kečč i nnbi. Ur tettsetḥi ara." Ziɣ finalement tella leḥya. Acu kan Muḥenṭeẓ ur yettsetḥi ara ay atmaten. Zur wudem-is. Puisque tenna-d awal-agi tmeṭṭut-agi, بنت أنس, teqqar: "ما أقل حيائها." As-teqqar ur tettsetḥi ara tmeṭṭut-agi i iwehben iman-is, i yefkan lkuri-s i nnbi. Ur tettsetḥi ara. Amek Muḥemmed yeqbel ccɣel-agi, yeqbel asekkak-agi? Après, acu s-yenna mmi-s n leḥram? قال: "هي خير منك." Yenna-yas netta tameṭṭut-agi i iwehben iman-is i nekkini, xir-im. رغبت في النبي رسول الله فعرضت عليه نفسها. Ad tettwalim akka i lɛar-agi. D asekkak n ṣṣeḥ ay atmaten. As-yeqqar Muḥend, yebɣa lɛar ad t-yerr d iseɣ. As-yeqqar: "Tif-ikem tmeṭṭut-agi, a yelli-s n Anas, tif-ikem. Parce que tcihwa-yi-d neɣ ɛeǧbeɣ-as, dɣa tefka, tsebbel tarwiḥt-is fell-i, tefka iman-is, tefka tudert-is i nekkini. Alors tif-ikem tmeṭṭut-agi." Dagi, une pierre deux coups. D'un côté, yewwet-itt s rrica, yebɣa ad yexdem akka s tuzufla akked tagi, probablement, بنت أنس. Ccɣel as-yeqqar tif-ikem, amek kemm ur d-tehbiḍ ara iman-im ar ɣur-i, tagi ذهبت نفسها. Alors, tif-ikem. Muqel kan mmi-s n leḥram, d acu n ṭṭrib i yessexdam, d acu le dribblage i yessexdam Muḥenṭeẓ. Talmu d aɛentit, d aɛentit di leḥwayeǧ-agi mmi-s n leḥram. Ad twalim akka d asekkak, d asekkak ay atmaten, d asekkak, ad terna ileḥḥu akka f iḍarren-is. Ma d nnbi sɣur Rebbi tura wagi. Ad tnekḥeḍ keččini, ad tnekḥeḍ keččini tameṭṭut yedderwcen ay atmaten. Xas d mmi-s n leḥram keččini, xas txedmeḍ-t akk. Ad d-taweḍ le principe-agi tameṭṭut truḥ deg-sent. J'espère ur tt-txeddmeḍ, jamais ad tt-txedmeḍ. Ur tt-txeddmeḍ ara. Mais Muḥemmed ixdem-itt. Atan ak-qqar أحسن خلق. أحسن خلق ay atmaten. Seg wasmi yečča lehrisa-agi ur yeffiɣ ass amellal. Win d-iruḥen yeskerker-it ay atmaten. Muḥend Aɣyul, ak-yeqqar 4000 hommes. Muḥend Aɣyul, d ṣṣeḥ, 4000 hommes. Yesɛa la force n 4000 hommes ay atmaten. Ad twalim akka asekkak-agi. Mačči nekk ad d-yeqqar nekkini, juste acferciḍ, ad d-yeqqar, atah. Ad d-yeqqar kan d aya. D aya, c'est une lecture ad xedmeɣ ay atmaten. Mačči d nekk ad d-yeqqar. I tura, mi yekfa wagi, ad nruḥ. Ad wen-d-npruvi belli Muḥemmed, deg wasmi yečča lehrisa, qqareɣ ur yettḥekkim ara akked terwiḥt-is, ur yelli ara deg, ur yeṭṭif, ur yelli ara deg yiman-is. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur yelli ara deg yiman-is. Ad wen-d-npruvi belli yexdem tuzuft akked xalti-s. Akked xalti-s ay atmaten. Atan ay atmaten. Ata. حكم الحديث، حديث حسن. Ay atmaten, ad twalim akkagi. الجزء رقم 45، الصفحة رقم 292. رقم الحديث 27313. Ay atmaten. حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعيب وحجاج قال حدثني شعبة قال: سمعت عطاء الخراساني يحدث عن سعيد بن المسيب. Muqlet ay atmaten. حدثنا, حدثنا-agi, c'est pas la peine ad d-nṭer s teqbaylit, parce que kif kif d ismawen. أن خولة بنت حكيم السليمية، وهي إحدى خالات النبي. Ṣalɛam, awal isellem Ṛebbi fell-as. Ak-qqaren, di lḥadit-agi, Musnad Aḥmed, ak-qqaren Xawla-agi bent Ḥakim Ssulaymiya, i iwehben, bon, dagi ur d-yenni ara وهبت نفسها, mais ad nruḥ ar lḥadit anga i twehheb iman-is i Nnbi. Ak-qqaren d xalti-s, وهي إحدى خالات النبي, d xalti-s n Muḥenṭeẓ. D weltma-s n yemma-s, voilà. Muqel kan asekkak i d-iteddun daɣen dagi. سألت النبي ṣalɛam عن المرأة تحتلم. فقال رسول الله, awal isellem Ṛebbi fell-ak, لتغتسل, ay atmaten. Taḥtalim-agi, ay atmaten, d ayen i s-qqaren tura, c'est le fantasme. Ma tfantasmi yiwet, ad teṭṭes deg yiḍ, ad targu, ad txeddem rapport sexuel, ad ɣad tekker ṣṣbeḥ-nni, ad d-taf iman-is tellexs akk, ad d-taf iman-is, tfehmeḍ-iyi-d, ay atmaten. Ad d-taf iman-is d akka, txeddem rapport di targit, voilà. Taḥtalim-agi, c'est un fantasme, ay atmaten. Muqel kan asekkak. Ini-yi-d kan tura, muqel. سألت النبي, d xalti-s testeqsa Nnbi, as-teqqar, ma yella tfantasmiɣ deg yiḍ, acu ara xedmeɣ? Ini-as Muḥenṭeẓ, لتغتسل. Ad tessirdeḍ neɣ ad tdewceḍ. Voilà. Ini-yi-d kan tura, di tmurt n teqbaylit, ar ɣur-neɣ, ma yella win i yesɛan lkuraǧ ad s-yini xalti-s ameslay icuban wagi. Ulac, ulac. Ulac, ay atmaten. Sɛiɣ qrib 40 sna, ay atmaten, sɛiɣ xwalti, tlata n xwalti i sɛiɣ, mais ur zmireɣ ara ad abordiɣ asuji am wagi, ay atmaten, akid-s. Xas di lqern-agi n 2021, c'est impossible d'aborder asuji am wagi akked xalti-k. Ad s-tiniḍ belli fantasmiɣ leɛca-agi ɣef yiwet. Mais Muḥenṭeẓ akked xalti-s, normal, ḥata. Yerra, yerrapundi-as-d bla qedder, ur yesɛi ara akk ugur, ur yesɛi ara akk, iqqar deg wasmi yečča lehrisa-agi yufa iman-is. Ay atmaten. Dagi, ay atmaten, nprofit belli Xawla-agi d xalti-s. Akka. Ad nruḥ lḥadit wayeḍ, aniga ara d-npruvi belli Xawla-agi, yerna d Ṣaḥiḥ Lbuxari, bon, d Ṣaḥiḥ Lbuxari, aniga i twehheb iman-is i Muḥenṭeẓ. Hatan Ṣaḥiḥ Lbuxari, ay atmaten. Hata, nɛawed toujours ad tafem lmerfuɛ-agi, mais acu d Ṣaḥiḥ Lbuxari? Hata, Ṣaḥiḥ Lbuxari, ay atmaten. رقم الحديث 5113. الجزء رقم 7، الصفحة رقم 12. Acu d-qqar, ay atmaten? حدثنا محمد بن سلام، حدثنا ابن فضيل، حدثنا هشام عن أبيه قال. Acu d-yenna? كانت خولة بنت حكيم من اللائي وهبن أنفسهن للنبي صلعم. Voilà. Tenna-k Xawla-agi xalti-s, c'est parmi les premières femmes i yehdan iman-is i Muḥenṭeẓ, i yefkan tudert-is i Muḥenṭeẓ. Hata. فقالت عائشة, dɣa tenna-d Ɛica أم المرضعين. أم المرضعين, yak teẓram kan belli Ɛica أم المرضعين, acu d-yenna fell-as Muḥenṭeẓ, yenna-as, خذوا, amek akken, خذوا نصف القرآن من هذه الحميراء. Nnefṣ akk n Leqran, zeɛma ad teddmem si Ɛica, ay atmaten. Alors, awal n Ɛica yesɛa azal meqqren. فقالت عائشة: أما تستحي المرأة أن تهب نفسها للرجل؟ Nɛawed si zik tella leḥya, ha-tt-a, tella leḥya. تستحي المرأة أن تهب نفسها للرجل؟ Finalement tella leḥya di lweqt n Muḥenṭeẓ. Acu kan netta ur yesɛi ara leḥya, ur yettsetḥa ara, ur yettsetḥa ara s usekkak. Ak-iqqar, as-teqqar, ɛni ur tettsetḥa ara tmeṭṭut-agi, Xawla-agi, imi tehda tudert-is i Nnbi, ur tettsetḥa ara f yiman-is? فلما نزلت ترجى من تشاء منهن. Dɣa tenzel-d laya-agi. قلت. Ccɣel tenzel-d laya-agi bac ad tessutuni Muḥemmed, à vrai dire, bac ad s-tefk afud ad ikemmel deg usekkak-agi ara ixeddem. Dɣa tenna-d Ɛica: يا رسول الله، ما أرى ربك إلا يسارع في هواك. Déjà dagi tfaq-as Lḥumayra-agi n Ɛica neɣ Umm Lmurḍiɛin, tfaq-as i Muḥemmed, si zik tfaq-as, tenna-yas: "A Muḥenṭeẓ, ad twaliḍ kan Ṛebbi ad k-iddu kan di lebɣi-k, d acu-t wayagi? D acu-t wa?" رواه أبو سعيد المؤدبي ومحمد بن بشرين وعبده عن هشام عن أبيه عن عائشة يزيد بعضهم على بعض. D Ɛica i t-id-yerwan ay atmaten, ad s-teqqar i Muḥenṭeẓ, yessewhem-iyi Allah-agi-inek i iteddun ḥaca di lebɣi-k ay atmaten. Ad tettwalim akka s ukak-agi ay atmaten. Xalti-s ur tt-iqul ara ay atmaten. Xalti-s ur tt-iqul ara. Ixdem tuzzuft akked tderwict. L'esclave i yellan di Lmadina, tin d-iruḥen ad teskerker jeddi-s ar waḍ iɣẓer, ad ixdem akka s tuzzuft. Ixdem tuzzuft akked tderwict, en plein les ruelles n Lmadina. Timseqqeft akk, ata xalti-s ixdem akka s tuzzuft. وهبت نفسه للنبي. Ata, ixdem akka s tuzzuft ay atmaten. Mačči d aferciḍ i d-iqqaren. Je suis en train de faire une lecture ay atmaten. Ṣaḥiḥ Lbuxari. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier ay atmaten. Tettwalim akkagi, tura s akkagi akk. D ayen yecban lekdeb. Xami wala kullec tagi. Yeṭṭef-iyi le fou rire. Yeṭṭef-iyi le fou rire ay atmaten. Ad txedmeḍ tuzzuft akked tderwict ay atmaten, ad txedmeḍ tuzzuft akked xalti-k, xalti-k ay atmaten. Xalti nekk tura d am yemma nekkini. C'est pas d'ailleurs ttemcabint, am d yemma, d yemma photocopie. Mais Muḥemmed xaṭi, ur yesɛi ara akk les barrières, rien. Seg wasmi yečča lehris-agi ur yufi s amellal. Idda uzegzaw ɣef uquran. Teqqarem idda uzegzaw ɣef uquran. Ur yeǧǧi yiwen ay atmaten. Ur yeǧǧi yiwen ay atmaten. D asekkak, d asekkak. Akka mazal, azma txedmeḍ 60 les lives, 60 les lives, ḥaca bu usekkak-agi n Muḥemmed, ay atmaten. Ḥaca lɛar ɣef lɛar. C'est incroyable. Bon, bac ur nṭewwil ara fell-awen, i wakken ad nili d ixfifanen, i wakken ur tettɛeṭṭil ara live-agi, izem ḥader ad uɣalen watmaten ad sferǧen. Ad nruḥ ɣer usuji wayeḍ. Bon, mačči d asuji wayeḍ, c'est une continuité ɛla kulli ḥal. Surfet-iyi kan. D Ṣaḥiḥ Lbuxari, d Ṣaḥiḥ Lbuxari. Ad nruḥ 5256, 5256, atah. Ad nwali acu d-yeqqar di Ṣaḥiḥ Lbuxari. Atah, mačči kan d-yeqqaren, mačči d aferciḍ. D Muḥenṭeẓ kan ad d-yeqqaren, ay atmaten, mačči d nekk. Ad k-yeqqar Ṣaḥiḥ Lbuxari, ay atmaten, الجزء رقم 7, الصفحة رقم 41. حدثنا أبو نعيم، حدثنا عبد الرحمن، nɣal-aɣ s lḥadata-agi, acu s-qqaren akkagi, حدثنا، حدثنا-agi, bac ur teqqareḍ ara aṭas. بن غسيل، عن حمزة بن أبي أسيد، عن أبي أسيد رضي الله عنه، قح الله عليه. فخرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، فقال النبي محنطز: اجلسا ها هنا. Leḥḥun armi wwḍen ar yiwen umkan akken i gar sin leḥyuḍ neɣ d acu, qqaren ccaweṭ. Qqimen dinna, yenna-as Muḥenṭeẓ: "Rǧut-iyi kan dagi, asmi ara d-uɣaleɣ." Voilà. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت. Dɣa wwin-d yiwet tmeṭṭut qqaren-as Lǧawniya-agi, ay atmaten. Ssren seg yiwen uxxam akkenni, deg yiwen uxxam. أنزلت في بيت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان. Dɣa teṭṭes deg uxxam, deg uxxam-agi, deg uxxam n Umayma bent Nuɛman ben Caraḥil. Tfeḍ acu yismawen-agi akk, aqenfuc kan yebbugi, ay atmaten. ومعها دايتها خاضنة لها، فلما دخل عليها رسول الله، awer islem Ṛebbi fell-ak, d acu s-yenna? Dɣa yekcem ɣur-s Muḥenṭeẓ, yekcem ɣer tmeṭṭut-agi, tameṭṭut-agi c'est une chrétienne, c'est une chrétienne. Imi yekcem ɣer ɣur-s, d acu s-yenna Muḥenṭeẓ? Iǧɛel-d Brad Pitt, tfehmeḍ-iyi-d, il se permet à tout Muḥenṭeẓ. هبي نفسك لي. D netta i s-yennan, d'habitude, tilawin i d-ittruḥun ɣer ɣur-s, qqarent-as: أهب نفسك لك يا رسول الله. Mi tikkelt-agi talmut-a tameṭṭut-agi, c'est une chrétienne, terwa kullec. D netta i s-yennan, هبي نفسك لي. C'est un ordre i s-yefka. Yenna-yas ilaq ad tmuddeḍ tudert-im i nekkini. Iwakken ad kem-zzuzfeɣ ay atmaten. قالت, dɣa tenna-yas tmeṭṭut-agi, وهل تهب الملكة نفسها للسوقة؟ Tenna-yas, est-ce que la reine am nekkini ad tehdu tudert-is, neɣ ad tehdu lkur-is i uteɛtuɛ am keččini? Ha? I uṭerṭur am keččini? Ssuqa-agi d aṭerṭur, ssuqa-agi ccɣel lɛebd d ateɛtuɛ kan, voilà. قال فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن، فقالت: أعوذ بك، أعوذ بالله منك. Dɣa Muḥemmed ṭṭezg mi s-d-tenna akken aṭerṭur am keččini ad hduɣ iman-iw ɣer ɣur-s, dɣa yemmeɣ fell-as ad tt-iwet akken s ubeqqa, yemmeɣ fell-as akken iwehha fell-as s ufus. Dɣa s-teqqar, tɛebbed fell-as, tɛebbed Ṛebbi fell-as. فقال Muḥemmed ṭṭezg: قد عذب بمعاذ. As-teqqar deg mi tɛebbuḍ akka fell-i. ثم خرج عليها فقال: يا أبا أسد، اكسها رزقيتين وألحقها بأهلها. Dɣa deg mi tɛebbed akken fell-as tmeṭṭut-agi, tenna-yas, أعوذ بالله منك. Muḥemmed ṭṭezg ak-qqareɣ yemmeɣ fell-as s ufus ad tt-iwet, dɣa yesseḥaf yiman-is, neɣ bon, je sais pas nekkini, tefrec dayen, c'est bon. Yenna-yas, يا أبا أسيد-agi, yenna-yas, يا أبا أسيد-agi, yenna-yas, sels-as lqecc icebḥanen, ceggeɛ-itt i yimawlan-is. Wala tettwalim akka sekkak-agi, ay atmaten. Iǧɛel Brad Pitt, هبي لي نفسك. Iǧɛel Brad Pitt, ay atmaten. Zak ur truḥeḍ à la description, amek i yexdem Muḥemmed ṭṭezg, amek i xedment wallen-is, amek i yexdem ucebbub-is, ad ǧɛel cciṭan, ay atmaten. Ad ǧɛel cciṭan. Ma bɛed kan dexma live f annect-agi. Tettwalim asekkak-agi, ay atmaten. Ǧɛel Brad Pitt, هبي لي نفسك. D acu-k, d acu-k, ay ateɛtuɛ, d acu-k? N'importe qui ad iwehheb iman-is fell-ak a Muḥemmed ṭṭezg. Acu kan tura, ad nekfu lḥadit-agi, ay atmaten. Ad nruḥ ɣer lḥadit akk ten-yugaren. D'ailleurs, c'est, mi qqaren akken, c'est d lɛunwan n live-agi-nneɣ. Ad nruḥ ɣer Musnad Aḥmed, 26870. Aniga Muḥemmed yecihwa-d un bébé, un bébé, je dis bien, un bébé di dduḥ, ay atmaten. D acu mi qqaren, acu iɛedda akken i lehlak, ay atmaten? Iɛedda akken i lehlak, mačči kan d-iqqaren, ay atmaten. Ad nruḥ ɣer le titre n wass-agi, xaṭer xedmeɣ-d une publication belli Muḥemmed ṭṭezg yebɣa ad ixdem, yebɣa ad yezweǧ akked teqrurt di dduḥ, ay atmaten. Icihwa taqrurt di dduḥ. Yesɛa peut-être 54 ans neɣ 55 ans, taqrurt tesɛa 6 cchur neɣ 3 cchur, ay atmaten, yebɣa ad tt-yaɣ, ay atmaten. Atan, mačči kan d-iqqaren. Mačči d aferciḍ. Raqem lḥadit, ay atmaten. 26870, Musnad Aḥmed. حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق قال وحدثني حسين بن عبد الله بن عباس. بن عباس، عن عبد الله بن عباس، عن أم الفضل بنت الحارث، أن رسول الله، awer iselm Ṛebbi fell-as, رأى أم حبيب بنت عباس وهي فوق الفطيم. Tettwalim akkagi. Ccɣel Muḥemmed ṭṭezg iwala yemma-s n Ḥabibin, Umm Ḥabibin bint Ɛebbas, yelli-s n Ɛebbas-agi, iwala-tt di dduḥ, ay atmaten, iwala-tt di dduḥ. Akka. Ad twaliḍ un bébé di dduḥ, ay atmaten, normalement, d afraḥ ad tferḥeḍ, ad innecraḥ wudem-ik, ad tferḥeḍ, xas tḥezneḍ, ad twaliḍ aqrur d lmalayek, ad tferḥeḍ, ay atmaten. Muqel kan netta sani truḥ, sani truḥ nniya-ines, mmi-s n leḥram. رأى أم حبيب بنت عباس وهي فوق الفطيم. Akka. Lfaṭim-agi, ay atmaten, d dduḥ. Anga i ttaǧǧan iquraren iṭuṭḥanen. قالت، فقال. Muqel kan tixidas n Muḥemmed, ay atmaten. لئن بلغت بنية العباس هذه وأنا حي لأتزوجنها، لأتزوجنها، لأتزوجنها, ay atmaten. As-iqqar akk ad temɣur. Yelli-s n Lɛebbas-agi, ḥaca lbiɛ ara tt-aɣeɣ, ḥaca nekk ara tt-yaɣen. Muqel kan, twalam d acu, amek as-nsemmi tura? Lukan d-awḍen psychologue ar dagi, as-tiniḍ ameslay am wagi, ak-yini lɛebd-agi, ilaq ad terreḍ ar lḥebs. Même pas ad s-txedmeḍ un soin, neɣ ad tawiḍ, par exemple, Fernan Lḥanafi ad yeqqim dinna, acḥal ar, ilaq ar lḥebs ara tawiḍ. Ad tcihweḍ taqrurt di dduḥ, ay atmaten. Atan ay atmaten, mačči nekk ad d-iqqar. Ak-iqqar: بنت عباس وهي فوق الفطيم قالت، فقال: لئن بلغت بنية العباس. As-iqqar, lukan timɣur, lukan timɣur yelli-s n Lɛebbas-agi, هذه وأنا حي. As-iqqar, nekk ddreɣ. لأتزوجنها. Ad tt-yaɣen. Imagine-toi, tesɛa 55 ans, taqrurt-agi tesɛa 6 cchur neɣ d acu, i melmi ara tt-yaɣ, i melmi, acu kan, ḥewseɣ yiwen lḥadit akken ur t-ufiɣ ara. Ccɣel, yemmut Rasul Allah, ur tt-yuɣ ara, ay atmaten, parce que yemmut zik ciṭuḥ. C'est incroyable, ay atmaten. D asekkak ɣef usekkak, ay atmaten. D'ailleurs, tagi i la publication i d-xedmeɣ, d wagi akk i yeswehmen nekk. Ameslay am wagi, ata. Ad twaliḍ aqrur, normalement, d lferḥ ad tferḥeḍ, neɣ ad temmaceḍ, ad s-tefkeḍ leḥnana akkagi, bien, ad tmeqqreḍ, ad tennecraḥeḍ, ay atmaten. Ad ternaɣ d Muḥemmed, d nnbi sɣur Rebbi, ay atmaten. Lukan d lɛebd ordinaire ara tt-ixedmen, ad s-yini, Allah ɣaleb, iruḥ deg-sent, neɣ d nnbi. لا يتكلم على هوى, ay atmaten. Kullec sɣur Rebbi, ay atmaten. Ad tcihweḍ taqrurt di dduḥ, ha? Ad tcihweḍ taqrurt di dduḥ, ay atmaten. Akkagi mazal ineslem aqbayli ɣa yetabaɛ aṭerṭur am wagi. Mačči kul ad d-iqqaren, ay atmaten, atan d amezruy-nsen, atan kullec yura, kullec yura, ay atmaten. Kullec yura, kullec yura di tektabin. Il suffit kan ad ddmeḍ taktabt ad txedmeḍ. Bon, nekk ur ɣriɣ ara, ur ɣriɣ ara, mačči d ccix lǧameɛ neɣ d lfaqih neɣ. Xedmeɣ des petites recherches, ad ddmeɣ akkagi, sɛiɣ une application ad ketbeɣ, ad iyi-d-yeffeɣ lḥadit-agi, c'est bon. Ad t-id-ɣreɣ. Lḥwaǧ d ad bac plus 5, ay atmaten. Ad tcihweḍ taqrurt di Lfaṭim. Lfaṭim-agi, ay atmaten, ruḥ ar Google, xdem-it, ad k-d-yefk anga i gganen iqraṛ iṭuṭḥanen, d dduḥ. Dduḥ, ay atmaten. C'est incroyable. C'est incroyable, Muḥemṭes. Meqqret kan tura. Iciwa taqrurt. Ha? Daxel n dduḥ. Yezweǧ akked Ɛica ɣef snin. وبنى بها ɣef 9 snin. Yekcem deg-s ɣef 9 snin, ay atmaten. Ur d-xdimeɣ ara, ur d-xdimeɣ ara lḥadit-agi, mais maɛlic. Peut-être un jour ad xedmeɣ fell-as, parce que meqqer lḥadit-agi. Yexdem tuzzuft akked tderwict, ay atmaten. Yerna en plein rue n Lmadina. Ur s-tewqiɛ ara, même pas, ur s-tewqiɛ ara lmeɛna ma yella wi t-iwalan neɣ ur t-iwalan ara, ur s-tewqiɛ ara. Tameṭṭut ad d-iruḥ n'importe quelle femme, ad d-truḥ ad s-teṭṭef afus, teskerker-it, ad texdem akken s tuzzuft, ha? Ccɣel tḥibust. Ha? Acu akk wannect-agi? D nnbi wagi dɣa. Normalement, nnbi ad ikonsakri akk ddunit-is, akken ad d-tiniḍ, la religion, lɛibada, puisque tessneḍ Rebbi, tessneḍ Rebbi, yehder-d akked-k Rebbi, ad d-ihder akked-k Rebbi s Jibril, ay atmaten. Mačči d lɛebd normal keččini. Lameɛna le seul souci-ines ḥaca tuzzuft, ay atmaten. C'est incroyable, c'est incroyable. Nekkini d acu-tagi i d-tufiḍ wehmeɣ. Ad terna, ur teḥwaǧeḍ ara ad txedmeḍ zeɛma, ad tesɛuḍ le matériel bac ad txedmeḍ la recherche. Akteb kan sur Google, akteb lḥadit-agi sur Google, ad k-t-id-yefk, ay atmaten. Kteb-it kan. Ça demande pas d'énergie, neɣ ad tiliḍ intellectuel, neɣ ad tiliḍ, non. Akteb, tessneḍ ciṭuḥ taɛrabt, akteb, ad k-t-id-yefk, ay atmaten. Ḥaca tuzzuft i d ccɣel-is Muḥend Ṭẓeg. Ay yettlusu tiqendyar n Ɛica, abrid n iɛeddan xemda yettlusu tiqendyar n Ɛica. Ad keččmen lɛibad ad xedmen fell-as tayen. C'est incroyable, ay atmaten. C'est incroyable. Ilaq ad takum ciṭuḥ a ddin n Ṛebbi, a sidi, ilaq ad takum ciṭuḥ a Leqbayel. Ad afeɣ ameslay am akka mazal tebɛeɣ-k lɛebd am wagi. Ah, c'est bon. Je le suis, ad tabaɛeɣ ara i iɛeddan Ṛebbi s asif sɣur-i, a sidi. Peut-être ad tṣebḥeḍ yexdem tuzzuft. Yexdem tuzzuft, muqel kan ay atmaten, di lḥad, yexdem tuzzuft akked tderwict, as-qqaren aḥsan xalq. As-qqaren di le même ḥadit, Ad s-qqaren belli Muḥemmed-agi aḥsan xalq parce que yexdem tuzzuft akked tagi. C'est incroyable, ay atmaten. Ad d-hedreɣ akka i d-tceffu tidi nekkini, sincèrement, ad terna, ad ttsetḥiɣ ad d-iniɣ akk imeslayen am wigi, parce que ẓriɣ belli llant des familles peut-être ad ttwalin, neɣ llan des gens meqqren ad ttwalin, ad ttsetḥiɣ ad d-iniɣ imeslayen-agi, mais la ɣaleb, ata yella yekteb akk deg wannect-agi, yekteb akk di laḥadit-nsen, ay atmaten. Obligé ad d-nini. Ad t-id-nini s taɛrabt, mačči d ṭṭyaḥa, mais acu s teqbaylit d ṭṭyaḥa. Obligé ad d-nini, voilà, ad d-neqqar. Ata, ad d-neqqar d aya. Ad ɣ-semḥen kan, ad ɣ-surfen watmaten-a ad d-ismeḥsisen. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ akk annect-agi, mais d ayen yellan, ata. وهي فوق الفطيم. أم حبيب. Ktebet kan Umm Ḥabib-agi, bent Ɛebbas, ktebet sur Google. Ad d-ifk lḥadit-agi, ay atmaten, belli Muḥenṭez imenna, imenna neɣ icehwa-d. لئن بلغت بنية العباس, muqel kan, yesɛa 50 sna, mazal 55 sna, ay yettmenni taqrurt n 6 cchur, ad timɣur ad tt-yaɣ. وأنا حي لأتزوجنها. C'est incroyable, ay atmaten. D nnbi wagi. Ruḥ inɛel waldi-s, ma d nnbi wagi, inɛel waldi-s. Voilà, semḥet-iyi pour le terme-agi, ay atmaten. Ad neffeɣ si lḥadit-agi, ay atmaten. Yerna ad nessexdem ḥaca laḥadit ṣṣaḥiḥa. Ulac akk, ulac lekdeb. Ulac lekdeb, ay atmaten. Ad nruḥ ar Ṣaḥiḥ Muslim daɣen. Ad nruḥ ar Ṣaḥiḥ Muslim 1403. 1403, acu d-yeqqar, ay atmaten? Ata. Yeqqar ḥaca sekkak, ala sekkak, ay atmaten. Ṣaḥiḥ Muslim. Ṣaḥiḥ Muslim. Ata, mačči nekk ad d-yeqqaren. رقم الحديث 1403. صحيح مسلم، الجزء رقم 4، الصفحة رقم 129. حدثنا عمرو بن علي، حدثنا عبد الأعلى، حدثنا هشام بن أبي عبد الله، عن أبي الزبير، عن جابر أن رسول، awal islem Ṛebbi fell-ak, yerna as-rnun صلى الله عليه وسلم, acu-tagi akk usekkak, as-rnun صلى الله عليه وسلم, acu akk ffɣeɣ ad t-id-tadreḍ, ilaq ad t-id-tiniḍ, awal islem Ṛebbi fell-ak a sidi. رأى امرأة فأتى امرأته زينب. Wala tura ay atmaten, asekkak ɣef usekkak, muqel. Yeqra عن جابر أن رسول الله, awal islem Ṛebbi fell-ak, رأى امرأة فأتى امرأته زينب وهي تمعص منيئة لها. Yeqqim Muḥenṭez akked imeddukal-is di berra, tɛedda-d tmeṭṭut. Peut-être tameṭṭut-agi elle est sexy, neɣ tecbeḥ, neɣ icihwa-tt-id, ay atmaten. Acu yexdem? فأتى امرأته زينب. Yekcem s axxam, ay atmaten. Yesɛa tameṭṭut imi qqaren Zineb, Zineb bint Ǧeḥc. Tin imi yekkes mmi-s normalement. Tagi mi yekkes-itt i Zayd d mmi-s imi tt-yekkes. وهي تمعص منيا. Ccɣel tella ɣa tessirid lqecc. Tfehmeḍ-iyi-d? Yexdem akkid s tuzzuft. فقضى حاجته. Tura, فقضى حاجته. Tura, dinna mi d-nenna akken belli n'importe quelle femme ad teddem akkagi afus n Muḥenṭez, ad teskerker-it لقضاء حاجتها. Ha-t-an ziɣ. فقضى حاجته, nkunfirmi-d belli lḥaǧa-agi d tuzzuft, ay atmaten. Ata. Ilaq ad tessenṭaḍem gar laḥadit. Ata. فقضى حاجته. Alors, ayen d-nenna lina, ikunfirmi-d belli lḥaǧa-agi d tuzzuft, ay atmaten. Yexdem tuzzuft akked Zineb-agi. ثم, muqel kan asekkak, ثم خرج إلى أصحابه فقال: إن المرأة تقبل في صورة شيطان وتدبر في صورة شيطان, ay atmaten. Voilà. Netta d cciṭan, pour moi, nekkini, d netta d cciṭan. Iwala tameṭṭut temtem icehwa-tt-id. Yerna yesɛa tesɛa tlawin i yesɛa, 13 tlawin i yesɛa lweqt-nni. Tellement yečča lehrisa, yuɣal ur iferrez ara, ur yeǧǧi yiwen, ay atmaten. Tfelleq-it lehrisa-agi yečča-yagi. Sincèrement, c'est incroyable. Le Viagra, yehder-d ɣef le Viagra. Wagi d liɛǧaz lɛelmi. Nekkini ad s-semmiɣ liɛǧaz lɛelmi. Ur fhimeɣ ara kan ayɣer ur d-heddren ɣef liɛǧaz lɛelmi-agi, parce que lɛibad heddren ɣef liɛǧaz lɛelmi. Wagi d liɛǧaz lɛelmi. Lehrisa, yehder-d ɣef lehrisa, i wakken ad tesɛuḍ la capacité n 40, 40 رجل من أهل الجنة. Wagi d ṣṣeḥ, wagi d ṣṣeḥ, le Viagra. Liɛǧaz lɛelmi, nekk ad amneɣ kan belli Muḥenṭez-agi d nnbi. Ihder-d ɣef le produit i ssexdamen lweqt-agi 2021, lɣaci di lweqt-agi ssexdamen le Viagra. Netta yehder-d 14 leqrun-agi d-yehder ay atmaten. D nnbi. D nnbi n ṣṣeḥ. Nekkni kan icba-d Rebbi ad nesṭerṭur dagi ay atmaten. Ih. Muqel kan. Iwala tameṭṭut, agad Rebbi, icihwa-d, yekcem, muqel kan, yekcem ɣer tmeṭṭut-is, yettimajini ixeddem tuzzuft-agi, yettimajini-d tinna. Daɣen, nnger akk ameqqran, lukan d-yeffiɣ normal, yeffeɣ-d, ad yeqqim akked yimeddukkal-is normal. Aha, yeffeɣ-d. ثم خرج إلى أصحابه فقال: إن المرأة تقبل في صورة الشيطان وتدبر في صورة الشيطان. Akken yeffeɣ-d s imeddukkal-is, ad s-iqqar belli tameṭṭut d cciṭan ay atmaten. Netta d cciṭan, d netta d cciṭan ay atmaten. D asekkak, d asekkak ay atmaten. فإذا, muqel kan, yefka-yasen un conseil ay atmaten, yefka-yasen un conseil. Muqel kan, muqel acu le conseil i sen-yefka mmi-s n leḥram. فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأت أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه. Ur tura ay atmaten. Peut-être kečč thelkeḍ. Ayɣer ad tt-terreḍ c'est une loi? Yerra-tt c'est une loi ay atmaten. D ccariɛa i tt-yerra, puisque lɛibad-agi ttbinniren Muḥemmed. Ttqeddisen Muḥemmed-agi, yerra-yasen-tt d ccariɛa. فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأت أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه. Ula d-iciwer tameṭṭut, kan tameṭṭut ad tt-id-iciwer di berra, ad d-ikcem ɣer tmeṭṭut-is, ad yettxemmim ɣef tmeṭṭut-is, ad ixdem tuzzuft akked tin. C'est incroyable. Axdem-it kan deg ufus ihi. Axdem-it deg ufus d ayen i yellan. Ayɣer ad ḍeɛreḍ tameṭṭut-ik, ay atmaten? Yerra-tt c'est une loi, ay atmaten, ata. D leḥkem i tt-yerra. فليأت أهله, yezmer ad k-iniɣ 95% tura n yinselmen i yeqqaren le texte am wagi, ttapplikin-t n ṣṣeḥ. Ad ixdem tuzzuft akked tmeṭṭut-is, leɛqel-is iruḥ ar Faṭima, neɣ iruḥ ar Jeǧǧiga, ay atmaten. Ajab Rebbi ad d-yaker Leqbayel neɣ ad d-inna Rebbi. Wagi lḥadit-agi, c'est une confirmation, lḥadit-agi amezwaru, ay atmaten. Je m'adresse à Leqbayel, nekkini, je m'adresse pas i Uḍarigen neɣ i Waɛraben neɣ i le Moyen-Orient neɣ. Je m'adresse à la Kabylie, je m'adresse i Leqbayel neɣ la Kabylie, mla ad ttḥessisen. J'en suis sûr ad tappliquer le texte-agi. Yesɛa tameṭṭut isem-is Ǧamila, ad ixdem akken, ad yettxemmim ɣef Terkiya, ay atmaten. C'est incroyable. Axaṭer Muḥemmed i sen-d-yennan akkagi, atah, atah, Muḥemmed mačči d aferciḍ i d-yennan akkagi, ay atmaten. D Muḥemmed. D Muḥemmed. Yenna-yasen, قضى حاجته ثم خرج إلى أصحابه، إن امرأة تقبل، ta, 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 ta. فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأت أهله، فإن ذلك يرد ما فيه. Muḥemmed i d-yefkan ccɣel-agi, ay atmaten. D asekkak, ay atmaten, d asekkak. Nekkni ur nezmir ara i usekkak-agi, ay atmaten. Ass-agi aqbayli, kwa sin ccɣel-agi, xaṭi, ulac akk annect-agi. D lekdeb. Amek akka i d lekdeb? Ass-a d-qqareɣ akkin, ass-a d-ttwaɣ akka annect-agi. Nekk ad ikdeb, neɣ? Neɣ akkin Isṛayiliyat, am utaɛettu Ḥamid Kungu, akkin Isṛayiliyat, ṣḥab Isṛayil i yesɛan lweqt ad yekdeb akk annect-agi. Xaṭi, ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ Muslim, ay atmaten. Ur is-ternuḍ akk. Déjà, ṣaḥiḥ Muslim-agi yeddem-d ayen i s-yehwan, iṣeḥḥ-it. Ṣafi, kwa tuɣaḍ ɣer wayen nniḍen, d ayen yecban lekdeb, d ayen yecban lekdeb. هذا مرفوع، هذا ضعيف، هذا حسن، هذا. C'est incroyable, الأحاديث am wigi. Matalan, الأحاديث am wigi, puisque k-yeqqar Rebbi, لا ينطق على هوى. Muḥend Ẓagi ur neqqar ara kan akkagi, mačči kan akka i d-yeqqar. Ccɣel, à vrai dire, الأحاديث-agi d Leqran. D Leqran. Puisque d Rebbi ihedder-d, s ṛṛuḥ n Rebbi i d-ihedder. Ulac acu d-ihedder kan akka Muḥend. Alors d Rebbi i d-yennan, ma la twaliḍ, ma twaliḍ tameṭṭut teɛǧeb-ak neɣ tcihwaḍ-tt-id, ad d-tkecmeḍ ɣer tmeṭṭut, ad txedmeḍ akka s tuzzuft, ad tettxemmimeḍ ɣer ɣur-s, d ayen yelhan. D Rebbi i d-yennan akkagi. Mačči d Muḥend, même pas. D Allah. Puisque لا ينطق على هوى, ay atmaten. Muḥend لا ينطق على هوى. C'est incroyable, ay atmaten. Bon, ad nekfu i usuji-agi, ad nuɣal ar wayeḍ, ay atmaten. Yeqqar ḥaca sekkak-a, zma txedmeḍ 40 n live, ḥaca ɣef usekkak-agi, Muḥend, ay atmaten. Atan, ça demande pas des efforts, hein. Ça demande pas, ay atmaten. Ça demande pas. Ur teḥwaǧeḍ ara ad txedmeḍ aṭas les efforts. Acu d-ak-iwan akka deg l'application-agi? Ur teḥwaǧeḍ ara aṭas les efforts, ay atmaten. Ad nruḥ ar Ṣaḥiḥ Lbuxari, 1927. Ṣaḥiḥ Lbuxari, 1927. Ha-t-an, ay atmaten. Acu d-yeqqar? Ad t-id-nɣer. Ṣaḥiḥ Lbuxari. Muqlet kan, ay atmaten, asekk-ak daɣen. Atan di Ṣaḥiḥ Lbuxari. Yeqqar, toujours tafem نوع الحديث مرفوع, mais di Ṣaḥiḥ Lbuxari. Toujours l'application ki tettwaxdam, ay atmaten, mačči la merfuɛ, la yeddi-k, la yeǧib-k. Ki tettwaxdam l'application-agi. Ṣaḥiḥ, ma d Ṣaḥiḥ Lbuxari, ulac akk, ulac nniqac deg-s, voilà. الجزء رقم 3، الصفحة رقم 30. Akka. رقم الحديث 1927. 1927. حدثنا سليمان بن حرب قال: عن شعيب عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود، عن عائشة أم المرضعين، awer yerḍa Rebbi fell-am. قالت: كان، d Ɛica i d-yennan, yeɛni Muḥemmed ak-yeqqar, nniɣ-t-id llina, ak-yeqqar: وخذوا نصف هذا الدين من هذه الحميراء. Lḥumayra, imi isemma i Ɛica, iḥemmel-itt s ṣṣeḥ, s leḥram. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم، muqel kan, muqel ay atmaten asekk-agi. يقبل ويباشر. Bon, maɛlic, bac ur d-nerni ara sɣur-neɣ ay atmaten, nruḥ ar yubacir-agi, nwali d acu d lmeɛna-s. Twalim akkagi. المراد بالمباشرة الملامسة، وليس المراد هنا الجماع. Maɛlic, ak-yeqqar, wa yubacir-agi d aflurti kan. Ccɣel d atuci. Xeddmeḍ ara kid s tuzuft ay atmaten, mais ad tt-testuciḍ. Voilà. Yuqabbil-agi han iban. D asuden, d amaci, mwah, mwah, d asuden. Wa yubacir, abacir-agi k-yeqqar, ccɣel d aflurti, ad tleɛbeḍ akked tmeṭṭut-ik. Mačči d tuzuft. Wa, maɛlic. وهو صائم. Ak-yeqqar, muqel. كان النبي، awer islem Rebbi fell-as، يقبل ويباشر وهو صائم. Tettwalim akka ay atmaten? Ak-yeqqar yuẓam, yettuẓum, yessudun tameṭṭut-is, ileɛɛeb akid-s ay atmaten. Wagi d nnbi. D nnbi ay atmaten, mačči d nekk. Mačči nekk ad d-iqqaren, d Ṣaḥiḥ Buxari, ha-t-ah. رقم الحديث ha-t-ah, uɣalet ar ɣur-s, xedmet-as capture d'écran, uɣalet ar ɣur-s ay atmaten. Muqel kan asekk-ak wayeḍ, muqel kan ma s-tkemmleḍ i lḥadit-agi acu d-yeqqar. Ziɣ Muḥenṭez, muqel, i Muḥenṭez, yessudun tameṭṭut-is Ɛica, ha? Ileɛɛeb akid-s, ha? Yetteflult akid-s, ileɛɛeb akid-s, ixeddem akk lleɛb-nni akk sexuel akked tmeṭṭut. وهو صائم، yerna yuẓam ay atmaten. Muqel kan asekk-ak ameqqran. وكان أملككم لإربه. Irbihi-agi ay atmaten, c'est l'organe sexuel n wergaz, voilà. C'est le, ḥacakum, bon, ilaq ad d-nini, c'est le pénis, voilà. Irbihi, c'est le pénis. Ccɣel zeɛma Muḥenṭez dagi, yetḥekkem di lpinis-ines ay atmaten, yetḥekkem di dduzan n tmeɣra-ines. Ccɣel d la télécommande. Xas ad ileɛɛeb akked Ɛica, muqel kan, xas ad yessuden Ɛica, xas ad ileɛɛeb akid-s, akka, ad ixemmem akk les jeux-nni akk pornographiques, neɣ les jeux-nni akk sexuels, toujours est-il, yetḥekkim di dduzan n tmeɣra-ines. وقال، قال ابن عباس: مآرب حاجة قضى طاووس أولي الإربة، الأحمق لا حاجة له في النساء. Voilà, أولي الإربة، yeqqar الأحمق لا حاجة. أولي الإربة-agi d lɛebd ur neḥwaǧ ara ad ixdem tuzuft akked tlawin, ay atmaten. Ccɣel Muḥenṭez yettmitrizi le sexe-ines, yettmitrizi les rapports sexuels-ines i ixeddem akked Ɛica-agi, ay atmaten. Xas ad tt-yessuden, xas ad ixdem akid-s ayen i s-yehwan, akka, yetḥekkim deg-s, akka. Setḥaɣ ad d-iniɣ, mi ara t-id-nini s lefransi, maɛlic. Asmeḥt-aneɣ kan, ay atmaten. Tettwalim asekkak-agi? Ha? D asekkak, d asekkak n ṣṣeḥ, ay atmaten. Akka, ad d-hedreɣ akka i tceffu tidi, sincèrement, ay atmaten, je m'excuse akk f les termes-agi, ẓriɣ belli akka qqareɣ ad ttabaɛem, déjà aql-aɣ ass-agi tessewhem-iyi 124 personnes, je m'attendais pas à ce chiffre-là. Je sais bien, llant temɣarin, llan yemɣaren, llan warrac, je m'excuse pour les termes-agi, ay atmaten, mačči nekk ad t-id-yeqqaren, atah d Ṣaḥiḥ Lbuxari, ay atmaten. Nekni, on est là pour faire, ad nettradyu ɣer teqbaylit. Voilà. Ma yella ur tuminem ara, ruḥet ar l'application-agi, neɣ ruḥ ar Google, Google, c'est facile, Google, akteb lḥadit-agi, ad k-t-id-yefk, ay atmaten. D asekkak ɣef usekkak, ay atmaten. D asekkak ɣef usekkak. Bon, ad d-nṭixer syagi. Ad d-nuɣal ar lḥadit wayeḍ, ay atmaten. Ad nuɣal ɣer Ṣaḥiḥ Lbuxari toujours. 303. Ṣaḥiḥ Lbuxari, raqem lḥadit 303. Muqel kan, ay atmaten, asekkak n Muḥenṭes. Yeqqar ur yeǧǧi yiwen mmi-s n leḥram. Ur yeǧǧi yiwen. Ur yeǧǧi yiwen mmi-s n leḥram. Ṣaḥiḥ Lbuxari, nettekki Ṣaḥiḥ Lbuxari, ay atmaten. Raqem lḥadit 303, ay atmaten. Ṣaḥiḥ Lbuxari, kitab lḥayḍ. Voilà, d taktabt ɣef les règles. الجزء رقم 1، الصفحة رقم 68. 303. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال حدثنا عبد الله بن شداد قال سمعت ميمونة. حدثنا، حدثنا في القناة، معليش. كان رسول الله، awal islem Ṛebbi fell-ak, إذا أراد، muqel kan ay atmaten, إذا أراد أن يباشر امرأة من نسائه أمر فاتزرت وهي حائض. رواه سفيان عن الشيباني. Wala ay atmaten. Ak iqqaren. Bon, lmubacara yenna-d lina belli ccɣel ad tleɛbeḍ akked tmeṭṭut-ik, acu txedmeḍ ara k-id-s tuzeft, d lɛeb kan. Ad tekksem ɛeryan, ad tleɛbem, voilà, akkagi i t-id-sfehmen nitni. Ak iqqaren, ma yella Muḥenṭez yebɣa yubacir mar'at, yesɛa 13 ay atmaten. I 13 sɛant les règles ay atmaten. Ah, je vois pas que 13 sɛant les règles. Ad tesɛa les règles, eǧǧ-itt tranquille ay atmaten, eǧǧ-itt, eǧǧ-itt tranquille ad testeɛfu. Eǧǧ-itt ad testeɛfu tmeṭṭut-agi ay atmaten. Tellement yečča lehris, yuɣal d ateɛtu. وهي حائض. Ata. أمرها فتتزر. Ccɣel ad tt-yurduni, ad d-teddem abeḥnuq, ad terr-it, ad yeṭṭes akid-s, ad yetmesxer akid-s, ad yelɛeb akid-s, ad tt-ispertef neɣ ad tt-iflurti akk ay atmaten. Ata daɣen lḥadit-agi, Ṣaḥiḥ Lbuxari, c'est une, amek ad d-iniḍ, c'est une justification belli k Muḥenṭez, ma tella tmeṭṭut enceinte, ur yesɛi ara akk ugur, ixeddem akid-s ayen i s-yehwan, ileɛɛeb akid-s. Eǧǧ-itt ad testeɛfu. D'ailleurs, tameṭṭut ma tesɛa les règles, tettehlak neɣ tettili mal à l'aise, voilà. Ur tettili ara bien. Eǧǧ-itt ad testeɛfu, a ddin n Ṛebbi. Acu kan, mi s-d-yewwi lehris, a Muḥend, Ǧebril, yefka-yaɣ axeṣṣar. Yefka-yaɣ axeṣṣar ay atmaten s lehris-agi. Ad nruḥ ɣer lḥadit aneggaru ay atmaten. Atan, ad nkunfirmit. Ad nkunfirmit belli k Muḥenṭez-agi d ṣṣeḥ ixeddem ayen icemten. Yella yettuẓum, ixeddem ayen icemten. Ma tella tmeṭṭut tesɛa les règles, ixeddem ayen icemten daɣen kif kif. Sunan Abi Dawud ay atmaten. Ata, ad nruḥ ɣer Sunan Abi Dawud. Anda telliḍ a Abi Dawud? Ata. Ḥukm lḥadit ṣaḥiḥ ay atmaten, ad tettwalim akkagi. الجزء رقم 2، الصفحة 429. رقم الحديث 2168. حدثنا مسدد، حدثنا يحيى عن شعيب وغيره عن سعيد، حدثني الحكم عن عبد الحميد بن عبد الرحمن عن مقسم عن ابن عباس، حبر الأمة، ترجمان القرآن، ابن عباس، كده أنت. عن النبي صلى الله عليه وسلم، awal islem Ṛebbi fell-ak، في الذي يأتي، muqel kan، في الذي يأتي امرأته وهي حائض، قال: يتصدق بدينار أو نصف دينار، ay atmaten, ḥukm lḥadit ṣaḥiḥ. Ak-iqqar Ibn Ɛebbas-agi, ak-iqqar f wawal n Muḥenṭez, ak-iqqar ma yella argaz yexdem tuzzuft akked tmeṭṭut-is, nettat i s les règles i tella, ad iṣeddaq, ad imudd, ad yefk un dinar, neɣ nnefs udinar. Ad twalim agi, d asekkak ay atmaten. Itsemma, Tzemreḍ ad txedmeḍ tuzzuft akked tmeṭṭut-ik ma yella s les règles i tella, ay atmaten. Acu kan, ilaq ad tṣeddqeḍ 1 dollar, neɣ 1 dinar, neɣ نص دينار. Acu kan, llan aḥadit wiyaḍ ad k-iqqar, تصدق بالدينار, ma tesɛu les règles mliḥ, la période de les règles-nni mliḥ, aw نصف دينار, نصف دينار-agi, ma sekfun akken les règles, tesɛa akka cwiṭ les pertes, ad tṣeddqeḍ نصف دينار ma txedmeḍ akken s tuzzuft, ay atmaten. Ma d nnbi sɣur Rebbi wagi. Ur iquder acemma. Même Leqran ur t-iquder ara, ay atmaten. Parce que tella di surat Lbaqara, surat Lbaqara 222, ay atmaten. Acu d-teqqar? ويسألونك عن المحيض قل هو أذى. Tanɛad nsali lḥadit-agi. Ad k-iqqar lmaḥiḍ, surat Lbaqara, ay atmaten, di Leqran i ttɛebbiden inselmen, ad k-iqqar belli lmaḥiḍ-agi أذى. Ur ilaq ara ad txedmeḍ tuzzuft akked tmeṭṭut-ik. Acu kan, Muḥemmed dagi inesxi-t. Inesxi-t s lḥadit-agi, Sunan Abi Dawud, ad k-iqqar, tzemreḍ ad txedmeḍ tuzzuft akked tmeṭṭut-ik, ma yella ur règles, acu kan ad tṣeddqeḍ dinar aw نصف دينار, ay atmaten. Mačči nekk ad d-iqqaren akkagi, ad nruḥ ar ṣṣura-agi, atan ay atmaten, surfet-iyi kan dqiqa, ad tt-id-nɣer. Atan ay atmaten. Surat Lbaqara. Attah. Surat Lbaqara, l'aya 222. Akkagi. Acu d-qqar? Normalement, Leqran d netta i d ṣṣeḥ. Acu kan, Muḥemmed ur iquder acemma k-qqareɣ. Muqel acu d-yenna Allah. Acu s-yenna Muḥemmed? Muḥemmed ibeddel-it s 1 dinar neɣ نص دينار. Muqel. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا طهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Twalam akka ay atmaten? Ha? Ur s-yefki ara même pas azal i wawal n Allah. Ma yella tettamnem belli Leqran-agi d awal n Allah, nekk xaṭer ur ttamneɣ ara s wawal-agi n Allah. Mais acu kan, mi ara nuɣal la référence-agi i s-ttamnen wuḍrigen belli Leqran d awal n Allah, ad k-iqqar Allah, ur ilaq ara ad txedmeḍ tuzzuft akked tlawin-inek ma yella llant hors règles, ay atmaten. Ǧǧet-tent ad steɛfunt alamma kksent-as wussan n tarda-agi. Mi sen-kksent wussan n tarda, axdem akken i k-yehwa, axdem akken i k-yehwa akid-s. Acu kan, Muḥemmed, ma tuɣaleḍ ar lḥadit-nni, ha? Ma tuɣaleḍ ar usekkak-agi, ad k-yeqqar, tzemreḍ ad txedmeḍ tuzzuft akked tmeṭṭut-ik ma yella s les règles. Acu kan, ilaq ad tṣeddqeḍ s 1 dollar, ay atmaten, neɣ s نص دولار, ha? Atan ay atmaten. D acu, ata. Mačči d wagi. Isem-is akkenni? Abi Dawud, Sunan Abi Dawud, ay atmaten, ata. الذي يأتي امرأته وهي حائض قال يتصدق بدينار أو نصف دينار. Dagi, ccreɛ neɣ la loi i d-ifka Rebbi, Muḥenṭez yerra-tt ddaw-as, voilà. Ur s-yefki ara azal i wawal n Rebbi, ay atmaten. Normalement, tasurat-agi Lbaqara 221, ur ilaq ara akk ad d-tiniḍ ameslay am wagi, ay atmaten. Ur k-terri ara tmara ad d-tiniḍ ameslay am wagi, puisque Lqur'an, zeɛma d taktabt iqedsen, zeɛma d lwaḥi sɣur Rebbi et tout. Amek il a osé Muḥemmed ad yensex complètement un verset coranique, hein, di surat Lbaqara 221, s lḥadit-agi. Hein, yensex-it. N'importe qui tura ineslem, yezmer ad ixdem akked tmeṭṭut-is les rapports sexuels, mi yekfa, ad s-tefkeḍ 1 dollar. Mais c'est la honte tagi, hein. D lɛib, d lɛib, ay atmaten. Ad txedmeḍ rapport sexuel akked tmeṭṭut-ik, aggad Rebbi, mi tekfiḍ ad s-tefkeḍ 1 dollar neɣ 2 dollars. Ha? Acu-t wannect-agi? Acu-tt akk ttrebga-agi akk? Acu-t akk wannect-agi? Nezmer nekkni leɛra am wagi? Nezmer i usekkak am wagi? Nezmer i usekkak am wagi, ay atmaten? Ad s-tefkeḍ 1 dollar i tmeṭṭut-ik, mačči d lɛib wagi? Tellement tameṭṭut ɣur-sen ur tesɛi ara akk azal, ur tesɛi ara akk, seḥnunfen-tt di lqaɛa, fkan-as axeṣṣar. Nekkni, ay atmaten, nekkni d Iqbayliyen, nettsetḥi, nesɛa tinzarin. Nesɛa tinzarin, ay atmaten. Ur nezmir ara. Atan ay atmaten. J'espère nella d ixfifanen. Newweḍ-d ar taggara n live-nneɣ. Ad wen-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen i kenwi ad d-ittabaɛen akkagi. J'espère iɛǧeb-iken cwiya le travail-agi d-nexdem akkagi. Xas akkagi d ijdiden, c'est le deuxième live ad nexdem. J'espère nella méthodique cwiya. Neqneɛ-iken cwiya s laḥadit-agi d-nefka akkagi. Acu kan tiɣri ad d-rreɣ, ad s-iniɣ i Leqbayel-nneɣ, surtout inselmen, parce que nekkni akk s ikafriwen-agi normal. Atan tban. Amek ad tqebleḍ ad d-tiniḍ yiwen belli c'est un prophète, ad d-icihwu tameṭṭut, neɣ ad d-icihwu taqrurt taṭuṭaḥt di dduḥ ay atmaten. Fkiɣ-awen-d preuve à l'appui, fkiɣ-awen-d lḥadit. Uɣalet, amek i qqaren tura, uɣalet ar la vidéo-agi, tzemrem ad tessufɣem le numéro n lḥadit-nni, ad tuɣalem ar ɣur-s, ad d-tecbem, mačči nekk ad d-iqqaren, mačči nekk i iketben. Tfehmeḍ-iyi-d ay atmaten. Neɣ amek ad tamnem belli Muḥend Ẓagi icekkeɛ-it-id Ṛebbi, ليتمم مكارم الأخلاق, ad ixdem tuzzuft akked tderwict ay atmaten, avec une folle, avec une femme folle ay atmaten, d taderwict, ad teddem-it-id, tenna-yas, bɣiɣ ad xedmeɣ akka deg tuzzuft a Muḥemmed, du coup, ur iṣebber ara akk, asmi yečča lehrisa-agi, iffeɣ-it akk leɛqel ay atmaten. Win d-iruḥen yeskerker-it. Ccɣel izimer neɣ ccɣel tixsi. Ur yettalas ara akk di terwiḥt-is Muḥend Ẓagi pour moi. Et que d nnbi sɣur Rebbi ay atmaten. Ad wen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen i ɣ-d-itebɛen. Ar tufat ay atmaten. Qqim di talwit. Ad wen-d-rreɣ, amek i qqaren akkenni? Ad wen-d-rreɣ la chanson-nni n Ɛandalib Lasmer. Ad wen-d-rreɣ la chanson-nni, uqbel ad kfuɣ live-agi, ay atmaten. Ḥemmleɣ ad sleɣ i la chanson-agi. إن امرأة إن وهبت نفسها للنبي، إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة من دون المؤمنين. Ay atmaten. C'est incroyable. Iḥellel-d akk Rebbi tuzzuft tlawin merra. Ula d xalti-s ay atmaten ur tecfiɛ ara deg-s. Xalti-s, xalti-s yexdem akka yid-s tuzzuft Muḥend Ẓ. Xalti-s, taderwict, ur yeǧǧi yiwen, ur yeǧǧi yiwen ay atmaten, ur yeǧǧi yiwen. Ur yeǧǧi yiwen Muḥend Ẓ. Ad txedmeḍ tuzzuft akked xalti-k. Amzun txedmeḍ-tt akked yemma-k. Parce que nekkini ttwaliɣ xalti d yemma. C'est pareil. C'est pareil ay atmaten. Xalti neɣ yemma, c'est kif kif. Ka ay atmaten. Fehmeɣ ara kan Leqbayel akken. J'espère xedmen une petite recherche ad walin akk annect-agi d-nenna belli d ṣṣeḥ. Mačči sɣur-neɣ, mačči sɣur lǧib-nneɣ ay atmaten.